Chasalo IPFT Kanchanpur Divisional Committee ni Luhaji Chakma bai Anando Bazar o Fourth Annual Conference cum Joining panda khlaijakha. A panda o dalbidal bodol yakarwi 211 family ni 599 voters IPFT bodol ni bana romkha. Aboni yagulo borokno lamjak sogwi naharkha panda o manjaknai narwai rok. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mwthang swnamnai. Asalni panda manjakha IPFT achukphang Prem Kumar Reang, TRPN EDG ni montri Shukla Charan Noatia, GS Swapan Debbarmano khobwi kubun adongrok. Abai kheno asalo dalbidal bodol yakarwi kwbangma family ni voters rok IPFT bodolni bana romnairokno kha kaham yapharwi kha phurjakmani kok sakha IPFT ni achukphang Prem Kumar Reang. Oh, tini jotono hambai. Hwnkhe tini no media person rokno phani party IPFT ni pokho theke belai belai hambai. Tini no o program o phaiye. Tini joto somosto toitho no lai nrok je sara Tripura o no chini khobor no joto no pirinani bagwi. To abono kok khe tini Kanchanpur party IPFT bibagiyo committee bai tini jugaljak tini Anando Bazar o kaisa rally kotor. Rally paigwi tabuk chwng oro alochona sobha wngnai. Aboni swkango no kwbangma kubui ni party. Oro jotono bishes khe CPM, BJP, Motha, tei kisa kisa Congress, joto rajnitik dol ni no tini oro kwbangma family chwng khobjak kha. Borok jotono sakha je IPFT ni thani kubui tongo, IPFT rok jeswk tini kaham hamyani bisingtwi phano tini borokni dabi ebong demand no borok tini aboni hoite honor ebong agami dino bo borok tini sophol khai manai. Omo hai chinta bhabna baino tini 211 family Anando Bazar ni tini o program o phai joining rikha, tai 590 voter. Abo jotono tini abo permanent tini IPFT ni agami dini bagwi chwng bibinno lorai rajnitik songram theke shuru khe Tipraland ni lorai obdi abo chini kwtal bagwi abo sengkrak chwng tini mankha. Acha sir, boro je rally ba training program o sports komai sengkha tong. Oh, abo to belai khub tongthokni kau, karon tini kwbang family oro phainani, phainai abo chwng swkang simi khobor mamo, aboni bagwino tini chini party ni joto abo nono chwng no nimontron rijak kha ba phaidi hinwi chwngno kobokjak kha, chwng joto phaikha. Ang to oro local ni ang to tongono, tini aroni jaga o ani vice president, tai ani general secretary, tai chini khoroksa minister phano bo ekai 100. Bo joto jaga no guri tongo ebong kuno jaga chwng bo miss khaiya ebong bobo phai manjak phaikha, tai chini aro jaga o tai jubok leader jini GS Rao, tai chini bwrwi mothani Central Committee rokni, tai IMWU ni chini ei Tarun Babu manjak phaikha, bo president, tai kwbangma central leader, MCC, CAC to tongono, specially hai phano chwng tini president, GS, tai vice president, tai nini office secretary, tai chini cabinet minister, chwng obo kwbangma phai manjagwi tini naithok kheno o program no chwng mane khai mankha. Phaiwi chini borok no buini borok bai bujak bujak bai bwskango thangwi bachawi, "Amra Tipraland chai na, amra Tipraland proyojon na," hwnwi chini Tiprasani bisingo no thangwi sara wngwi tongo hwnkha khe chwng bahai khe Tipraland dati tikhlai tubu manai da. Shukla Charan Noatia saisu cabinet minister Tripurani Bidhan Sabha Adhibeshono Tipraland nango hwnwi saichung chirikhokma bai kono dino Bharat Sarkar Tipraland diglak takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi agami dino chini samajni bisingo chwng kaisa system ma samnai. Jara Tipraland sanya, jara Tipraland andolono ongkhorya, jara Tipraland birud khlainai, borokno somajni hoite borokno bonchito khlaiwi, borokni protekta nok nukhungno kainai, bolnai, thwinai, tei kunu bisong pani jora phano chwng boni nukhungo thangya khlaiwi chwng omo hai borokno chwng bonchito somajni bonchito khlaiya chak porjonto chini dophani bororok kunu dino songsodon wngya takhuk bukhuk. Chwng tei bwswk buginai. 2009 ni simi tini 2025, tar mane prai 15-16 bosor. O Anando Bazaro ang sak baithangno prai 10-15 bar phaiwi Tipralini kok phai ma chirik phaikha. Kuno ek somoyo train bai phaio, kuno ek somoyo line gari bai phaio, kuno ek somoyo passenger gari bai phaio. Kuno ek somoyo chini oro fire station khainani, fire range swnamnani chini jaga twlangnani nai tongkha. Abono twi bikhub misil khlaimani salo, bikhub misil khlaimani jorao chwng oro jaga phaiwi hajar hajar borok kuthum laiwi Tipralini kok sai thangmani. Thangnai 23 ni nirbachon o khai Prem Kumar Reang chini vote fail. Bai khe Tipralini andolon ni speed o thangnai. Chini borokni bisingo no jodi obo hai wnglai tongo hwnkha khe Tipraland ni andolon bwswk dagwi manai ba. Aboni bagwi Shukla Charan Noatia no onno rajniti bodol rok tabuk mokolni phon yakungni chor wngjagwi tongo. Long live, long live. Long live, long live. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live, long live, long live. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Kanchanpurni simi Sanjit Reangni kokthum, Chini Khorang.